Oga, you get gala? Eh, gala dey. Ah, this one gala, e fresh, so na today own. Master, you come, come, come. This one na 100 naira. For wetin? For gala? Na 100, ah, ah. Gala dey sell everywhere for road, everything 50 naira. You no dey this country. Come, come. You see 50 naira one. Na this small one. Eh. That one At your age, you are pricing gala. Wetin happen? At your age, you are pricing gala. Oga, give me, I dey busy inside shop. Na coke be that one, I dey. Eh? Oga, you sure say na, no cheat me o. My brother, no be your coke o, na my coke. You drink poison, dey talk. Come, come, I help you take. No worry, drink your poison. Take, join the gala. Na kerosene be that. That is a problem. Hey, how far na? Fine. How business dey go? Fine, wetin you wan buy? Abeg, I wan buy, how much be this bread? This one na 400. 400 bread. Bread, our daily bread, 400. No be even bread of life. My brother, you no know as the thing be for this country. Package am for me, package am. Everything don cost o. Package am. How much this gala nko? We get 60 naira, we get 100 naira. Wow. Which one you want? Which one? That is 500, abi? Which one you want? Put this one and this one, 500. How we go do am now? How much be that one now? 500. 500. You want any other thing? How much be this Milo? 150. 150 for one Milo? Yes. Ah, wow. Milo wey I buy 50 naira last time. Things don cost, my brother. 150. This one na 500, 150. That is 650, ba. Cut one for me. No worry, man. No, no, if no tear am. Put one for me. How much be everything now? 650. 650. You get change 1,000? Change, change, change. Ah, bring am out, check. Suppose give you. How much my change? 350. 350. I no get that change o, na 500 dey o. Bring that 500. Eh. You give me 500. That will give you 200. You get 100 naira there. 100 naira. You get 100 naira. Ma check. I get. Abi, okay. Check whether you get 100 naira. Okay, okay. I get. You get 100 naira? I get. Okay, give me this one. I get 100 naira. Okay, hold this 500 first. Okay. Give me 1,000. Okay. I don't know that. Chai! You get like 200 too? No, I no get. Okay, give me one. So how much you go balance me now? Suppose give me 350. Abeg, no. You get the 350. I no get am now. I no get. I don't. You no get the 350. You know say na me give you this 200. So ma collect back my 200. So take your 100 naira. You no get change of 350 to give me. Carry your kaya, give me back my 1,000. I want 1,000. Yes. I don give you now. I give you 1,000 here now. Now. Which 1,000 you give me? So a responsible man like me go come here, come dey lie for you. Bros, I give you 1,000 now, now. Which 1,000 you give me? Ah, ah, check your pocket. I come buy something for your hand. I carry 1,000 give you. You say you no get change. I comot my change, I give you. I give you 1,000 now, now, now. Which time you give me 1,000? You give me 1,000 now, I no see. Wayo. Wait, check your pocket. I give you 1,000 now. Bros, calm down, abeg. You're embarrassing me. A man like me, come, come. Do you see 1,000 with me? I give you 1,000, bro. See now, let me get this. Let me give you this one now. I give you 1,000. Check your pocket well, well. Bro, I come here, I give you 1,000. You say you no get change. You say na 500 you get. I say give me the 500. I carry 200 give you. You say you get 100. I collect the 100. I carry my 200 pull back. You say you get which one? Which one give me 1,000? Mo start afresh. Mo start afresh. Where the 1,000 first? I no dey start anything afresh. Give me my 1,000. I give you 1,000, bros. I give you 1,000. Bros, no allow me and you. 1,000. Which time you give me 1,000? I give you 1,000. Wait, wait, I dey come. I dey come. If you search me, you no see 1,000. I will be very. Bros, I give you 1,000. Check am, check am. Wait, your customer go come dey cheat you. What kind of nonsense is that? I give you 1,000, bros. Mr. Man, you embarrassing me. I give you 1,000 now. I give you 1,000. Ah, ah, check your pocket, abeg. Check am. I no like this kind of problem o. This kind early morning, I no want am. Check your pocket. I give you 1,000. No 1,000. Which kind problem come be this one now? That's the only money I have. That is the only money I have. Did you see any 1,000 in my pocket? Eh, to, dey go now. Dey go with what? What do you mean by dey go? You hold my 1,000, you are telling me dey go. You wan carry this one go again? No, you no go fit. I give you 1,000. See, I will get you arrested. I no understand. I will get you arrested. Give my 1,000. I give. Check your pocket well well. I don enter shop. I no enter shop. 100. I'll come collect 400 later. I no understand. Which kind thing, which kind bad market come be this one this early morning? Now I give this guy 1,000 now, now, now. Which kind thing come be this one? Which kind gbese come be this one? This two. Onye ịma ga-eme gị wayo. Wayo, ọ bụ onye ga-eme gị ya. Fọwọ́ ga-eme gị arụ. Arụ a na-eme eme, ọ bụ onye ga-eme gị ya.